Pamiarsa, pangarga kedelé impor kakantenang nincap ageng kantos 10.700 rupiah, daweg makatah wukuné lintang. Parindikan puniki ngawinang pangusaha tahu tempe ring Kabupaten Buleleng makeng, raris ngirangin produksi tahu tempe rahinanipun. Silih tunggil genah produksi tempe miwah tahu sané wénten ring Buleleng inggih punika magenah ring Taman Sari, Kelurahan Kampung Baru, Buleleng. Sampun daweg riin genah antuk ngaryanin tempe tahu pinih ageng ring Buleleng kantun ngraksa kantos mangkin. Daweg makatah wukuné lintang, kakantenang pangarga kedelé impor ngawinang para pangusaha tahu tempe osah ring produksiipun. Indik arga kedelé akilogram ring galahé mangkin sampun kantos 10.700 rupiah, tur mamargi daweg sadurung Idul Fitri. Sadurungnyané, pangarga akilogram makatah 6.700 rupiah, nanging sané mangkin ipun osah nampénin panincapan arga inucap. Makatah pangusaha tahu tempe maosang pangarga puniki nincap daweg kalih rahina sadurung Idul Fitri. Kahanan inucap ngawinang ipun antuk ngirangin kawéntenan produksi tempe miwah tahu. Sané ketannyané akuintal, nanging ring galahé mangkin wantah kantos 50 kilo arahina. Lianan punika, panincapan arga kedelé janten ngawinang pangaptin tempe miwah tahu saking konsumen sayan tedun. Kita sebagai pedagang membuat usaha tempe tahu kan bingung dengan harga kedelai seperti ini. Karena kita punya pelanggan dari desa ke desa, yang jelas tidak mau tahu, yang penting mereka beli ke tempe sekian, ya sekian harga dengan murah seperti itu. Dan kita bingung. Kita nggak bisa ngomong. Soalnya kedelainya terlalu mahal, penjualannya sepi. Biasanya bikin setengah, sekarang 25 udah habis. Oh gitu. Ibu per harinya bikin berapa? Cuma sedikit, 30 kilo. Sehari? Iya, kadang udah habis. Habis dah pokoknya. Biasanya nyuplai ke mana, Ibu? Jual di mana? Di Pasar Banyuasri. Ring kahanan puniki, para pangusaha tahu tempe dahat ngaptiang nénten sida mamargi antuk galah sané sué, napi malih ring tengahing kahanan pandemi sakadi mangkin, santukan makatah pangusaha wantah ngandelang usaha sané sampun kalimbakang daweg riin puniki. Komang Yuda, Bali TV.